Dagoomunnita latishshu xa'mo dawarate amandoonni mixo giddo doogote latishshi looso baxxino garinni loonsanni hee'noonnita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo egensiisi. Pirezidaantichu xaa yannara loosantanni afantanno doogganna buussate looso addi addi woraddara towaanyo assino. Teshaale Tunisha. Seeda yannara dagoomaho xa'mo ikkite keeshshitino dooggate latishshi loossa qarra tirate qoqqowu mootimma baxxino illacha tugge loossanni keeshshitino. Xaa yannara ontaa miiliyeene birri fulonni ijaarranni afammanni buusanna haaroo loonsanni hee'noonninna albaanni loosantino doogga gatamarshi looso Daalle woradi, Alatta Wondi woradi, Alatta Cuukkote woradinna Lokka Abbaayyu woraddara leelle hajo la'annonsa bissa ledo towaanyo assi yannara Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Pirezidaantichi Kalaa Desti Ledamohu loosu kaajje sufamannotanna dagate horo wiinamunni qollannita buuxisino. Xa kuni la'nanni hee'noommo buusi shoollayina mitte miiliyeene gudannoho. Wona soodo la'ne dangoommohu 10 miiliyeene ale gudannoho. Lamu buusi callu 50 miiliyeene loonsanniha ikkiro mageeshsha 12 buusi adhara dandaaro heda dandiinanni. Jawa jirooti hasiraahu. Ikkollana kayinni daga alenna woro xaadate taasiyu wayinna buusu hoonge mitiimma heedhuro hakkoyeno ikkiro afi'nummore gamba assi'ne cincine cibbine billaallaare baala fanfarre hoolle togoo togooha dagate lowo horo afi'rino coye loonse sa hasiissa yaannohunniiti mixi'ne amandoommohu. Ikkino daafira techo tenne gammoojjaamete nooha doogote loosooti towaantayi hee'noommo. Lowota alichaame fulloommo yaa didandiinanni. Kawii alatti geeshshaati soodo Daalle woradira industirete paarke ledo amadisiise konne mereero noo doogote mitiimma dagge Lokka xaaddaata, Alatta Cuukkote xaaddaota, hattono Daalle giddo fultaota mannu mereero e'nanna fullayi gara hooge fugamino qooxeessira albaano doogote qarri noota mannu coramaa keeshshino. Konne tira dandiissawo gede amandoommo mixo mayi deerra no yaannoha e'ne la'noommo. Industire paarke dooni soodo la'nummo garaati loosu hanafamino. Konne diro xa xeenu dirrikkinni rahe loosame goofa yine ammanneemmo. Aanteteno Alatta Wondo, Alatta Wondii kaase, Xexicha, Bursa, hasi'niro Shaafaamo yine yayye fula dandiinayiti harancho doogo niro fannoyeti no. Bushsha kayinni care uddisiinse buusano hasiisaha loonse horote injitawo gede assinoyikkita konne diro seeda kiilomeetireeti 15 12 kiilomeetire ikkitawote 4 worada xaadissawote kayi mereerono buusu noote. Togoo togoota jajjabba doogono konni gari hananfoyete madeerrano yaannoha la''ate wo'naalloommo. Hattono xa cuukkotenni hanxaxe dange hanxaxe daraaru giddoo hinge marre Hawaasa fullayete seeda doogo Sidaamaho mitte qiniitichooti. Pirezidaantichu amadisiiseno, towaanyo loosu lifinxenna jawaante noo deerra keenatenni dagate horo roorimankanni buuxisiisate qara illachaatino yino. Assinanni towaanyo giddo lame coye illachinsheeti assinannihu. Mitte amandoommo garinni rahe haranni noonso haraa dino. Layinki meeshshiti kayinni mixi'noyi islanchimma gari loosama noonso dino yaannoha towaatateeti ninke illacha assine fulloommohu. Anfinte gede togoo loossa ninke aliidimmate taashsha hasiissaari hee'riro mereero mereero fullella masisatenna jawaachishateeti ikki fulle la'neemmohu. Ogeeyye konni loosira annimmate hattono massagaano damo mootoonsinoyerino aliidimmate hawarro soodo konne looso xinqite loossaata raha gede assitaata fulte towaattaata laanfe heedhuro kaajjishshawota xeaare hee'riro wonshitawota hattono islanchimmate ledo doogo umise diizayne afidhinote islanchimmate loonsara buussano diizayne afidhinote hakkuyi gari loonsayi gede assine loonsayi loosama nootana dee'ni yaannoha maandisete egennonni mule mule towaanyo assinayi. Kunni gari loonsayi hee'noyi daafira xa ninke qoqqowo ikkinummo gedensoonni loosamaano loosi care karannihu sae sae woy bushshu islanchimma ajanna woy koe baattono lowota shaqqitiyo gediiti xaaddanna sae sae hee'rawori hee'rawo. Hakkoyeno aantete ninke qolle taashshi'nanni biifisi'neemmo. Buussa kayi laeehunni huluullisawori xaa geya dileellihoe. Tayxe diro gumulate amande loonsanni hee'noonni doogga xaa yannara hasi'noonni deerrinni suffanni afantannota qoqqowu dooggate biilloonyi layinki loosu ha'risaanchi kalaa Melkaamu Goobanihu buuxisino. Xaphooma seendillise 18 kiilomeetireeti. Sajjiina 4 doogga tayxe diro wo'mu wo'ma gumulleemmo noommo doogga giddo mitte doogooti. Tini doogo xa noo deerri kayinni care tunge battanne gunde lilliine buuxo assinanni hee'noonni xa wirro hatto dagga harunsitawo ninkeno amiraare no amiraare no saamintetennino iillinummoro saamintete lame hinge danganni towaantanni hee'noommo daafira lowo mitiimma dinose. Konni albaanni dagooma caacceessitanni keeshshitino buusunna dooggate hajo xaa yannara qoqqowu mootimma amadde loossanni noo mixo garinni dagoomu qarra hala'ladunni tirtanni afantannota Alatta Wondi woradi gashshaanchi kalaa Mengeshi Fiitamohunna Lokka Abbaayyu woradi gashshaanchi kalaa Mesfiini Melkaamohu buuxissino. Tini doogo kaimase Alatti Wondi worada assite jeefose kayinni Xexicha Bursa marte ka'e Arbagoona fultanno doogooti. Shoole woradataati. Kawiinni ninkewa hanafadhuro Xexichaho qaxxale hee'raahu. Xexicha murtu gedensaanni Bursa e'a, Bursunni martite Arbagoona e'ahona shoole worada xaadissa doogooti. Jawate dagate jawa horo uyitaate. Kuni buusu la'inanninte gede konni albaanni loonsoyiho. Seeda yanna loosamasi kaiminninna isilanchimmate hoongi kaiminni taeeti baeo toe baeo. Konni toe baeenna qoqqowu mootimma doogote biilloonyi babbaxxewo irko assayi tubbo worawo. Wayi kayinni wolqa daanno xeena gana yannara. Wolqa daanno woyte massawo mitte gede hayishshadhirawo. Giddo qoqqowu biillonyu handaari widoonni konni dirinni sase doogooti loosantayi noohu xaa yannara. Mitte doogo Hoommacho Waa'ininni Garbicho Sedate geeshsha iillita doogooti. Honse bixxi lame kiilo metireeti. Tini xaa yanna wo'mu wo'ma gooffe ka'ewo yaate. Tini doogo Lokka Abbaayyu kawi Hanxayetenni kayisse Daanshe Gaambeella, Sooddo Simmixxa, Alatta Sooddo hattono Daalle woradanna Yirgaalamete quchuma Alatta Wondo togoo xaadissanno doogooti tini. Daganke giddo noo hasatto latishshunniti maricho yitaata bande loonsanni hee'noonni kaiminni kuni buusi shoyillina mitte miiliyoone ale birraati xa'maahu xa xa noo deerri yaate. Sufe tecemmaare waaga xa'mara dandaanno. Xa noo gara la'nanni hee'noommo. Konni kaimi hanafaminohu daga tennera bayira halchooti kowiicho tenne doogo horonsi'rate. Turketenna Sooriyaho lame barra gantino kaajjado baattote huxi'ranni onte kume aleenni ikkanno manni lubbamino. Kaade amaddino ayyerete akatinna gawajjamino qoqqowira kaade dirrase lubbo gatisate looso loossanno loosaasinera qarra leddinotano kulloonni. Amala Worqu titiro shiqishshanno. Bero barra Wodiidi Soojjaati Turkenna Aliyye Galchimi Sooriyira kalaqantino kaajjado baattote huxanonni tonahonse sajjiina honsete Erzinkaani baattote huxira kawa waajjishshannote yinoonni. Bero Sanyote barra kalaqantu lame baattote huxira lamala bixxille settenna lamala bixxille lee ikkite borreessantino. Tenne huxiranni batinye minnanna xintu latishshubba diigantinoha ikkanna batinyu manni lubbamaranna gawajjamara kora ikkitino. Konne harunse Turkete pirezidaantichi Resib Xehib Erdohaani lamalu barrira gobboomu dadille lallawinoha ikkanna Sooriyaho wodiidi soojjaati Turkenna Aliyye Sooriyi giddo shoole kume aleenni ikkanno manna shitino baattote huxira kaiminni halantino mootimma irko assitannosi gedeno xa'mirino. Lubbo gatisate bobbakkino mannooti hiiqqaqqantino minna giddo manna unte fushshate looso loossanni nooha ikkanna xaa geeshshano Turkete lamu kumi honsu xibbinna lemiina mittu manni reyinota xawisse tonaa ontu kumi settu xibbinna sajjiina shoolu madidhinota buuxissino. Ledote Sooriyaho mittu kumi sasu xibbi manni reyinotano gobbanniti fayyimmate ministere bero barra faajje assitino. Ikkollana kayinni kaade amadinohu hawadi ayyerete akatinna gawajjantino qarqarubbara kaade uwate korkaatinni kummate kiirranni manni baattote huxi'ranni madire miniweele gatansanna gawajjamaano hasate loosira diigantino minnanna daddadhantino doogga wole fonqolo ikkitino. Wodiidi Turkehu tonnu quchumi yaachishshanno qarqarto yine xawinsoonniha ikkanna qorrunna kaade hattono wolootta gawajjitanno ayyerete gadi tenne qarqarubbara kalaqantara dandiitanno yinoonni. Caabbichu shiqqonna kalaqamu gaaze batinye qarqarubbara uurritinoha ikkanna gobbate mootimma kayinni owaantuwa wirro gatamarate looso loossanni afantannota xawissino. Babbaxxitino gobbuwanna kaa'lote ejensubba loosaasine woxunna uduunnu irko Turkenna Sooriya sokkanni afantanno. Yordaanoosi Nugusichi Abdullaahi Layinkihu wiinamu irko Sooriyanna Turke soyinoha ikkanna Gibtse qolte wiinamu mannoomitte irko assate qaale e'ino. Libaanoosi qolte anga woxe amaddinota mootimmannita lubbo gatissanno loosaasine irkisate Duumu Masqalinna siviile gargarooshshu olanto basete geeshsha sokkino. Awuroppu mittimmano irko assitanni nooha ikkanna tonaasase miilla gobbuwase kaa'lote beeqqo assitino. Yunayitid Kingidemenna Yunayitid Isteete irko assate millissanni no. afantanno. Odoote buenke Aljeziira. Xaphoomu ministerichi Dokter Abiy Ahimedihu Turketenna Sooriyaho iillitino baattote xura danonni mannu lubbo ba''asenni macciishshaminosi dadille xawisino. Xaphoomu ministerichi dagoomu tuqu xaadooshshi qoolira fushshino tajenni iillitino danonni dadillesi xawisino. Konninnino kalaqamu danonni gawajjantinorira sheshono halchino. Wodiidi Turkeranna Aliyye Sooriyira iillitino baattote xura danonni onte kume manni aleenni ikkannohu lubbamino. Badheessu aganira Giini ledo qara Afriku waanci filote godo'luwa agartannonsari Waaliwootu uminsa xawira assa noonsa godo'le gobbate giddo assitannokkita kulloonni. Ivory Coastete qixxeessaanchimmanni harinsanni 2026 Afriku waancira sa''ate Ahigurenniri gobboomu gaamubba gaamote filote heewo assitanni afantanno. Gibtsete, Maalaawinna Giini ledo gaamantinori Itophiyu gobboomu gaamono lame godo'lenni sase bixxille afi'ratenni goolete badooshshinni umikki deerra amaddinoha ikkanna Badheessu aganira assinanni gobbuwate gobboomu lekkate kaase gaamubba godo'le qolte gaamote sayikkinna shoolki godo'le xawu gobbaanninna xawinsara assate pirogiraame amandoonni. Ikkirono gobbankera kaafi bikkaancho wonshitanno istaadiyeeme hoogasenni daramate reqeccaabbinori gobboomu gaamo aantete godo'lese dukkisaanose albaanni assitannokkita buunxoonni. Fultino tittironni hare higate xaaddannoti Giinino Itophiyunninte gede fajjo noose istaadiyeeme hoogasenni umise xawira assitanno godo'le wolu xawira assitannoha ikkanna Itophiyu ledo godo'leseno manni xawira assitannoha ikkinota Soccer Itophiyu odeessino. Manchester City xibbe aleenni ikkitanno womaashshu wodho diigasenni Pirimeer Liige kisse xintitinose. Manchester City xibbe aleenni ikkitannota miinju wodho diigase sa'u shoolu diri giddo xiinxallo assinoonnitanna hunoserano Pirimeer Liige kisse xintitino. Lamu kumina honsunni kayse lamu kumina tonaa settu geeshsha wodho diiggino yinoonni hajora buuxo assitanno addi komishiinera hajajo uyinoonnitano xawinsoonni. Tini xiinxallo Sadaasu aganira 2017 hanaffu yannarano Manchester City kilawe kaa'lama hoogasirano qaxxarote giddo worroonni. Manchester City kilaweno kissetenni dhaggeeffattinotanna morommannikki taje gamba assitanno bissanni irkisantinoteno yitino. Komishiine kilawe hunaancho ikkite leelturo bixxille xeisatenni kayisse Pirimeeliigete giddonni shorrate geeshshi muro sayissara dandiitannotano xawinsoonni. 2003 Abu Dhaabi halantino dureeyyete gaamo kilaba amaddu kawa Manchester City lee Pirimeeliigete waanca kayissinotino qaangannite. Ayirrado daataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshu Maandeelli Liqaasimiyo gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha konni keerunni.